háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 12 tarík, 7 mac, 2021 só. Aijja yó onorár muúntu kessú zoruriya hotá loiyóre házir. Aijja diyán part loiyóre hotá hoiyúm, ekkán part óibo de. Yíanottún e macór 2 tarík, 3 taríkor mazé zennúa militariye Mog bagir uore hámela gorónor zoriya Thueme Naing duk faiyóre Bangladecór mazé dabai goitté giyé buli hoór. E dabai goitté giyé de híyan hoddúr sóiyi, hoddúr gollot de híyan, endilla Bormar midiya ókkolé hoódde, endilla kessú hotá onoráre fúnaiyum, ar kessú aññí hoiyúm. Baade añárar uggúa murubbi sábe kessú information koumor muúntu diyé, iíno fúnaiyum. Ar kessú kemor mazé añárar Ruáingga asé dé, iínor hálotor uore kessú hotá hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé aññí hotá no hoité, e Bormar fuaye ki hoitó saádde ekkená gorí fúni só. Aññí onoráre hotágan play gorí diyum, ekká buzái diyum, híte ki hoitó saádde onorá buzí faribá. လေယာဉ်ဗုံးထိမှန်ပြီးတော့ ထွန်းမြင့်နိုင်အပါအဝင် ရခိုင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ AA ခေါင်းဆောင် ထွန်းမြင့်နိုင်အပါအဝင် သူတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်ပိုင်းတွေ လက်ရှိမှာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ဒါကာမြို့မှာ ကျွန်တော် ဆေးဝါးကုသမှုခံယူလျက်ရှိပါတယ်။ အဲ့တော့ ဖြစ်စဉ်က တပ်မတော်က ဇူလိုင်လ 1 ရက်၊ 2 ရက်၊ 3 ရက်နေ့မှာ ဘူးသီးတောင် မောင်တောဒေသမှာရှိတဲ့ နယ်ခြားစောင့် ယခင်က ကျွန်တော် နယ်ခြားစောင့်ဌာနချုပ်၊ ပြီးရင် ကျွန်တော် စကခ 15 အဲ့ဒီ ဧရိယာထဲမှာရှိတဲ့ ရခိုင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ AA ကို တပ်မတော်က နေ့စဉ်ဗုံးကြဲတယ်။ လေကြောင်းကနေကြဲတယ်၊ ဖိုက်တာနဲ့ကြဲတယ်၊ ကျွန်တော်တို့ဒီ ပြီး ကျွန်တော် Y12 နဲ့ကြဲတယ်။ ကြဲတဲ့အခါမှာ အကြမ်းဖက်သမားတွေ တော်တော်လစ်သွားတယ်။ တချို့က တော်တော်ထိတဲ့လူရှိတယ်။ ထွန်းမြင့်နိုင်အပါအဝင် ရခိုင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ AA ခေါင်းဆောင်တွေကတော့ လက်ရှိမှာ ကျွန်တော်တို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ဒါကာမြို့မှာ ကျွန်တော် ဆေးဝါးကုသမှုခံယူနေရတယ်။ ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မီဒီယာတွေက ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အစိုးရရဲ့ သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာ မေးတယ်။ မေးတာက ကျွန်တော်တို့ ဇူလိုင်လ 5 ရက်နေ့က၊ ဇူလိုင်လ 5 ရက်နေ့ တနင်္ဂနွေနေ့က ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရဲ့ နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးက သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲ ပြုလုပ်တယ်။ ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာ မီဒီယာတွေက မေးတယ်။ မေးတဲ့အခါမှာ ဒီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရဲ့ နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးက ဘာပြောလဲဆိုတော့ ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တဲ့ ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ ဘာသတင်းအချက်အလက်မှ မရှိဘူးလို့ သူက ပြန်ဖြေလိုက်တယ်။ အဲ့တော့ ရခိုင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ AA အပါအဝင် ဒီခေါင်းဆောင်တွေ သူတို့နိုင်ငံမှာ ဆေးဝါးကုသနေရတယ်ဆိုတဲ့ အချက်အလက်၊ ဘာသတင်းအချက်အလက် သူ့မှာမရှိဘူးဆိုတာ ငြင်းလွှတ်လိုက်တယ်။ အဲ့တော့ သတင်းထောက်ဆိုတာ သိလို့မေးတာ၊ မသိမှ မေးဘူး။ ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာလည်း အတူတူပဲခင်ဗျာ၊ သတင်းသမားတွေ မေးတယ်။ အစိုးရက ကျွန်တော် မေးခွန်းတွေ မေးတယ်။ မေးဆိုတာ သိလို့မေးတာ၊ မသိရင် မမေးဘူး။ မသိရင် မမေးဘူး။ လက်ရှိခင်ဗျာ ဒီဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရဲ့ နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးက သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲလုပ်တယ်။ ဇူလိုင်လ 5 ရက်နေ့မှာ လုပ်တယ်။ လုပ်တဲ့အခါမှာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မီဒီယာတွေ မေးတယ်။ ရခိုင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ AA ခေါင်းဆောင်တွေ ဒီမှာ ဆေးကုနေတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ ဇူလိုင်လ 1 ရက်နေ့၊ 3 ရက်နေ့က မြန်မာ့တပ်မတော်ကနေပြီးတော့ နယ်ခြားစောင့်ဌာနချုပ်တွေ၊ ပြီးရင် ကျွန်တော်တို့ စကခ 15 ဒီဧရိယာတွေ ဗုံးကြဲတယ်။ ဗုံးကြဲတော့ သူတို့ထိသွားတယ်။ လက်ရှိဒီမှာ ဒါကာမှာ ဆေးကုနေလား၊ မှန်သလားလို့ မေးတာ။ အဲ့မှာ ကျွန်တော်တို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးက ပြောင်ငြင်းပလိုက်တယ်။ ငြင်းပလိုက်တယ်။ အဲ့တော့ သတင်းထောက်တွေရဲ့ သဘောသဘာဝက သိလို့မေးတာ၊ မသိရင် မမေးဘူး။ မသိရင် မမေးဘူး။ သိလို့မေးတာ။ အဲ့တော့ သေချာတာကတော့ ထွန်းမြင့်နိုင်အပါအဝင် ရခိုင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ AA ရဲ့ ခေါင်းဆောင်တွေ တပ်မတော်ရဲ့ ဗုံးကြဲမှုကြောင့် တချို့က ကျွန်တော်တို့ ထိခိုက်ဒဏ်ရာ အပေါ့စားဒဏ်ရာရတယ်၊ တချို့က အပြင်းအထန်ရတယ်။ လက်ရှိ ကျွန်တော် ဒါကာမှာ ဆေးဝါးကုသမှုခံယူလျက်ရှိတယ်။ အဲ့တော့ တပ်မတော်ကတော့ တောက်လျှောက် အမဲလိုက်နေအောင်၊ တောက်လျှောက် အမဲလိုက်နေ။ ပြီးခဲ့တဲ့ရက်က၊ ပြီးခဲ့တဲ့ ကျွန်တော် လပိုင်းက ရေဘီလူးကို အမဲလိုက်တယ်။ သူ နည်းနည်းလေး လွတ်သွားတယ်။ နည်းနည်းလေး လွတ်သွားတယ်။ အချို့သော ကျွန်တော်တို့ နေရာတွေမှာဆိုလည်း NUG က ခေါင်းဆောင်ပိုင်း အမဲလိုက်၊ တချို့က မိတဲ့လူတွေရှိတယ်၊ တချို့က လွတ်သွားတဲ့လူတွေရှိတယ်။ လွတ်သွားတဲ့လူတွေရှိတယ်၊ မိတဲ့လူတွေရှိတယ်။ အဲ့တော့ မကြာပါဘူး၊ ဆက်လာပါလိမ့်မယ်။ တပ်မတော်ကတော့ တောက်လျှောက် ကျွန်တော်တို့ ဒီအကြမ်းဖက်ခေါင်းဆောင်တွေ ဘယ်နားမှာနေ တောက်လျှောက် ကျွန်တော် အမဲလိုက်။ ရတိုင်း ချက်ချင်း တုံ့ပြန်မှာပဲ။ အဲ့တော့ စောင့်ကြည့်နေ၊ စောင့်ကြည့်နေပါ။ Ji, ji, mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá fúni faijjó, e Bormár fua íte ki hoiyé dé? Íte foóila cúrur mazé hoitó saádde, Julair 1 tarík, 2 tarík, 3 taríkor mazé ze toún unor mazé Mondur bútore rati dhohílla ek toúnor mazé militariye háwaiye hámela goijjé, ibár mazé Mog bagir zennúa Thueme Naing asé, híte duk faiyé. Duk fai baade Dhákar mazé, hítara ekkán Bangladecór mazé Dhákar mazé ekkán dhaktarhánar mazé hítara bótti goijjé. Bótti gorí baade yián de asé Bangladecór hókumote fúra sáf hoói fare. Tóile hoói fari baade yó kessú midiyaye Bangladecór hókumotor kessú maincóttu fusár goijjé dé héçe, óde yíanoré inkar goijjé noó buli hoiyé. Kintu hítara zani fúni baade noó hoilé yó hotá yían luwa nozá héen goijjé zadde. Toi añára aró muúmikká zai buzí fariyum, zeén néki hítare tuáñra yade Bangladecór mazé nóza buli de hoór, tuáñrattu hámaká hítare gom gorí baade Arkanor mazé duñra diya foribóu. Duñra dilé yó tará, tuáñra taré zinta rakí nofaríba. Ítar hotá maik aiyér dé. Arkanor mazé aró boóut hámla goríbou, éçe híte basi nofaríbou. Toi tuáñra Bangladecóttu dabai gorí gorí héndilla Arkanor mazé duñra diba de híano forotti sábut ói zaibou goi. Íte héen hoiyóre buzá zadde eriya. Bicí cúndor hotá, hás gorí yián añára Ruáingga síyasot goróiya ókkole, gom gom murubbi ókkole yó báfer. Hámaká íte duk faiyé de yíano sóiyi. Ar héndilla Bangladecór mazé dabai goittó giyé de yíano sóiyi. Bangladece ítarar modot gorér, gorók. Añárar nogorók. Añárar modot goróiya Alla asé. Hás gorí añára Allar hañsé dua goríyum. Tun Min Naing ki, ki hoódde, Tun Min Naing moridde giyé héen hoór nima. Bangladecór mazé dabai goittó giyé, héçe ebbe mori giyé hodúne héen hoór. Mori nozailé yó te hámaká duk faiyé de yíano sóiyi. Bangladecór mazé giyé de yíano sóiyi. Bormar bicí midiya ókkolóttu hoiyé, ar Mogór midiya sailé yó añára buzí fari sóiyi sóiyi te duk faiyé de yían. Toi onorár mottú hotá yián fúnai de kiyólla héen hoilé, hás gorí bicí fuahi gorér maincé Arkanor mazé, Mogór midiyattu, Bormar midiyattu ar Ruáingga ókkole bicí hoór. Afsús lager dua. Aziya eddoilla lidar, añárar lidar giyé de tará zibon golai félaiye. Aziya Mogór lidar giyé de hodún hókumotor de añára hoói nofari hoóiyorí, tará cuppa sáñte dabai gorí aró dháhar mazé loi zaiyóre. Acá gorí onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile aiyí ehón agottún aññí hotá cúru nogoitté, uggúa añárar murubbi sáfor information hotáre onorár mottú tulí dóijjum. Baade aññí kessú hotá hoiyúm. Acá gorí de furá Ruáingga zatiye fúniba añárar murubbi báiye ki hoódde yían. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttun tamam Ruáingga zin zominor uore hayat loi asó, gura óite, juwan óite, murubbi óite, alem óite, mastor óite, háfez óite, ze torilla foraforit asó de student ókkol, onorá beggúnor hañsé foila cúrut añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade aññí kessú hotá onorár sámne rakír. Iín onorá ekká nizor demagoré nizolla estemal gorí kiyal goríba. Hotá óilde ki, Arkan yián Bormá sorkaror bútore golaiyé, zeéñtte lóti golaiyé, hééñtte lóti añáráre nizor hókkottú maárum goijjé. Kiyá? Arkan yián añárár síra accíl. Yar baade zai añáráre dec sára, tor sára, gór sára goríbolla pelan ziín tará lamba zomana óite gorí aiyér, iín onoráttun ar andahár mazé nái, funta funtár mazé nái, sók dahár mazé aigiyé goi, onorá beggúne dekór. Añára iínottún fíribolla aziya 100 bosórot foijjé Rohingár dhoóñr cúñço murubbi ókkolé, juwan ókkolé ze woktór hé bús loi hókkor usúl goríbolla kucíc goijjé, kucíc yíanoré Allataala bodol dibou, akérotot sóhi bodol dibou. Toi ei foijjonto ailám, añárár bútore Añára musolmanolla zetará Allah gaibor mazé asé, Allah añáráre modot goríbo hoiyé, hé Allaye añáráre hotá ekkán bicí foórai nofaré dé, noloi nofaré dé, héndilla hudun hotá hoiyé dé, éçe bútottún ekkán hotá óilde ki, tuáñra cókti zuar goró, cóktiwala ó, cóktiwala ó. Ehón aiyí Ruáingga ól Arkan sira accíl hári loi Bormát golaiyé. Yárbaade dhoilla bodhoilla zulúm gorí, dhoilla dhoilla gorí, añáráre komzur gorí ei foijjonto aiccé. Hé manúic ínoré Allaye Kuranot mazé hóbor diyé añárálla, tuáñra taakotwala, cóktiwala ó. Ebar aiyé añára Allar hotáre hoddúr hane fúni loi, añára nizor hókkor loibálla, añára Allar hotáganoré fúnni. Añára héi óite e foijjonto 100 bosóror bútore fathi goni nodir, fathi zedún óiye, zetará nofúnnile ítara fúnor, dekór de ítara sóke dekór. Uggúa zatottún Allar Kurani biccáce hoódde beggúnoré cókti zuro, cókti zuro. Hé zagar mazé añára hodún fathi bani, añára zora zora óiyi, cóktire hán hán goijjí, añára ekkána gorí nizor matár mazé diyé de demak di ekkána gorí nizolla insáf gorí sai. Koumolla no, nizolla goró age insáf. Tuñí ezzon koumor bútottu. Tuñí uggúa koumor bútottu ezzon dei. Tuáñre loi koum dei. Tuñí tuáñlla insáf goijjó né náki nainsáfi goijjó? Beggúnottú juab diya foribó, nainsáfi goijjí. Kiyá? Allah hoódde beggún mili cókti bano. Añára hoóidde azar fathi banai, zar zar ham tete gorí. Allar hotár muafek óiye né náki mukálef óiye? Allar hotár uldha óiye. Ze nizor bafor hotár uldha goré, ítare bafe bála sóke nosá. Ze Allar hotár uldha goré, hítare Allar rahámotor nozor loi saibó né, fathi íba zibá óibok. Fathi goijjó de manúic ókkol, fathi dhek no maijjó, onora fathi dhek ar no maijjó, onora Allar ek hotár dhakor mazé uggúa ó. Tuáñra cókti toiyar goró, eén hoiyé de hodúne raifol toiyar goró, hodúne beréngan toiyar goró, hodúne aró dhoóñr dhoóñr toiyar goró, eén hoiyé de noó. Beggún dola doilla gorí ducmonor mukabelar mazé tuáñra zendilla ówa fore héndilla ó, othol ó, cóktiwala ó, eén hoiyé de. Hétolla tamam Ruáingga zedún duniyair bukot asó, asmanor tole zominor uore asó, onorár hañsé añár mesejcán, fathi ókkole fath fath gorí e Ruáingga koumoré ek hotát ainné né náki no ané, juab neelibó no ané, no anilé koumolla ham no goré, koumolla ham no goré ítara, koumolla ham gorá foré de Allaye dhak maijjé de héen gorí. Ó tamam Ruáingga ól, zedún akkol buddí loi, gura óite, jawan óite, alem óite, mastor óite, dhaktor óite, hár tobkar Ruáingga ól, onora zetará añár abasán fúnor, Onora dil demak di báfi so, zedúne fathi goijjé, koumoré hán hán goijjé né náki, koumoré komzur goijjé né náki, koumoré dola doilla gorí, koumolla lagedde cókti banaiyé náki no bana. Zonfoti hédin didi ze tará koumolla ham gorér buli hoi, fathi ókkol banaiyó, ítarattú juab hámaha diya foribó. No gorí. Hétolla dhak maridde tamam Ruáingar hañsé ekkattá óiyaré ham goríbolla, fathigirir nam sáf gorí tulí félai, añárar Arkan añárar, añárattú cókti ówa forer, añára edún fath fath ói añára cóktiwala ói no faijjúm, Allar ainot mazé, Allar dhakot mazé uçíyaré añára cóktiwala ói, añára Arkan nizor ar zonottú firai luwa foredde no, añárar Arkan añárar. En hoói aró zodi se añára aziya ekkattá ói nizottú asé de jinis tebilor mazé di, pablik ói zaigói zodi se añára beggún ek hotár mazé uggúa dhanda sáraiyó zodi se añára ek hotát ói faridde óile, tamam Ruáinga hái farok no farok, beggún ekkattá. Ó tamam youtuber ól, ó tamam youtuber ól, tamam social mediar mazé zar zar fathiré tete dúi tuliyaré kúcboda, kúcboda hoódde manúic ól, tuáñra nizor galor mazé mastor gam di niram ói zogói. Tuáñrar dara ei koum hán hán óiye. Tuáñrar dara koum hán hán óiye. Tuáñrar dara Arkan Ruáinga koumottún hári giyé goi. Abar Ruáinga koumottú Arkan nizor hátot loite pablik ói zaigói, beggúnottú ek hotát Allar ek dhakot cóktiwala óiya forer. Yián onora buzíbolla, onorar samne añár message cán. Acá gorír tamam bái bondú zedúne añár hotágan fúnor, onora e message cánoré nizor nizor zedún guruf asé, gurufór mazé cáye gorí di, fóilai di, fottek Ruáingar hanot mazé hotá yián forefán gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorar bái Nurul Islam bin Mastor Muhammad Yakub morhum. Ji, ji báiyain, murubbi ókkol, onora fúni faijjó, añárar murubbi báiye onorare ki buzáiye de. Hás gorí hotá híyan aró añáttu lamba gorí hoó no foré, onora buzí faijjó. Tóile añí hoiyúm de hás gorí Bangladecór muhájer kemfor mazé zedún añár Ruáinga zati asó, onora ekkána hóraf hámottu duré táko na. Kemfor mazé aijjó kéla tuáñra kaáth bese de uggúa, gim kéla de uggúa ki asé diya, bet kéla hoó diya. Iín kéloiya ókkolóre tuáñra hókumot loiyóre uggúa óiyore tuáñra bon gorí félai no faródde né bazi ókkol? Ruáingar elómdar asé, Ruáingar ulama keram, alem ulama ókkol asé, añára saáidde aró alem ulama ókkolé híin sófot gorédde dehá zatto. Zenín gim kéla asé yá, ehón kemfor mazé añára Ruáinga hóraf ónor rasta cúrur mazé ehón gim kéla. Beçiye beça mari féler, beçaye beçi mari féler, maye fua mari féler, fuaye ma mari féler. Iín beggún gim híbar zoriya. Fuain beci dóngco ói zargói. Añára Ruáinga zati bec deri honó kemfor mazé táa no foribó yá. Olfo thaim táa foredde yiánoré onora añárar murubbi ókkolóre hás gorí rikuwes gorí de, kessú thaimolla nicá besabesi, gim besabesi, iínoré ekkána gorí kemfor mazé thámaibólla hás gorí añárar kessú murubbi ókkol miliyóre añí onora fura Ruáinga zatire, zenín murubbi ókkol kemfor mazé asó, onorare rikuwes gorír, acá gorí de yián ekkána gorí bon goríba buli. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, aijjar bídiyo añí eddúrot fúrai diyum. Ze murubbi ókkol bái boinain de añárar bídiyo hámic kom só ar fúno, Ónorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.